maaih qangx gapv doic buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh ih ndorm orqc. Maaih deix. Ok. Haiz, haiz zipv fienx gorngv maaih mienh muoz-doic yiem Visalia daaih caux jienv zoux leiz-baaix nor fai? O, gengh buatc siang-siang nyei, ndo wuov nyei dorc fai muoc, ndo wuov nyei, mbuo fungc heuc Naaiv Siouc oc, a'hneiv oc. Hnangv naaic tov souv jiez sin ndo wuov jiu-baang mienh muoz-doic a'hneiv zipv meih caux jienv yie mbuo zoux leiz-baaix buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh ih ndorm oc. Mbuo a'hneiv zipv mbuo nyei mienh muoz-doic yiem Visalia jiu-baang. O, mv lauh aengx maaih i jiex norm leiz-baaix ndo wuov nyei wuonh fei fin-saeng yaac duqv daaih caux mbuo dorh Ging-Sou bun mbuo yiem naaiv lengc jeiv nyei taux mbuo nyei Yesu cuotv seix zipv, naaiv se longx haic. Aengx maaih ganh dauh mienh muoz-doic fai janx daaih nziaauc nyei fai, dongh wuov peux mv duqv zieqv hmien mv duqv, aengx maaih nyei fai? O, aengx maaih nyei, laengz zingh oc. Laengz zingh daaih caux jienv zoux leiz-baaix oc. Longx hnyouv haic, longx hnyouv haic. A'jangv buatc maaih dauh youz nor, buatc hnoi caux yie mbuo mingh camping liuz aqv, buatc dangh nor, la'kuqv mbuox mi'aqv. O, wuov ndiev wuov, souv jiez sin, a'hneiv duqv guangc gauv. Longx hnyouv duqv buatc hnoi mingh camping buangh liuz, lauh lauh aengx duqv qangx buangh longx haic. Se mbuo gapv hnyouv fungx mbuo nyei buoqc zaangc caux fungx mbuo nyei zoux leiz-baaix nyei jauv bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo oc. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Maaih dauh? O, ih zanc bieqc mbuo jiu-baang daaih? O, longx hnyouv haic, hnangv naaic gauh a'hneiv. O, se gorngv ndo wuov duqv maaih buonc bieqc daaih caux jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv nor, a'hneiv haic oc. A'hneiv haic zipv benx ndo wuov nyei Yesu nyei hmuangv doic yiem naaiv MEC gu'nyuoz. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo yaac taaih meih, weic zuqc yie mbuo zengc njiec nyei sing-qiex, zengc njiec nyei qaqv, zengc njiec nyei ziangh hoc, yie mbuo horpc zuqc fungx nzengc bun Ziouv. Yie mbuo horpc zuqc longc benx buoqc zaangc ndaang nyei qiex, ndaang nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, maaih qangx yie mbuo maiv haih funx benx ndaang nyei taux Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc yie mbuo maaih ziex nyungc zoux bun yie mbuo hnamv nyei, zoux nyei, gorngv nyei maaih uix yiem Ziouv nyei nza'hmien. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh guangc yie mbuo nyei zuiz. Ih ndorm zipv yie mbuo buoqc zaangc taux Ziouv nyei nza'hmien oc. Yie mbuo oix buoqc zaangc Ziouv yiem yie mbuo nyei singx nzung, sing-qiex, aengx juangc jienv taan Ziouv nyei waac. Yietc zungv yie mbuo bangc meih benx yie mbuo fin-saeng dorh yie mbuo. Yie mbuo bangc meih tengx yie mbuo maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv, tengx yie mbuo haih hietv njiec ndorm zinh nziouv hmuangx fai jiex daaih la'nyauv nyei sic dongh kuonx yie mbuo nyei hnyouv, laanh yie mbuo, dangv jienv bun yie mbuo maiv haih duqv nzieqc nzingx nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh wuov. Yie mbuo jouh Ziouv Yesu tengx yie mbuo hingh nzengc oc. Laengz zingh haic meih juix ih ndorm nyei leiz-baaix bun Ziouv dorh yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun mbuo yietc zungv lomh nzoih souv jiez sin, baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm nyei nzung yietc zungv bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu cuotv seix daaih njoux mbuo zuiz-mienh. Hnamv lungh baaux nzung ceng coqv yungz daaih nyei hungh. Mbuo zueiz jiez duqv oc, mbuo mbenc hnyouv fongc horc. Mbuo lomh nzoih daux gaux fongc horc oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Yesu Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ih hnoi duqv gapv zunv yiem Ziouv nyei biauv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex Ziouv Yesu. Ziouv puix duqv maanc mienh ceng, puix duqv maanc mienh taaih, puix duqv dauh dauh gueic njiec baaix meih Ziouv Yesu Tin-Hungh weic zuqc Ziouv zeix yie mbuo cuotv daaih weic meih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo oix fongc horc deix yie mbuo zornc duqv nyei zinh nyaanh weic bun Ziouv Tin-Hungh zoux meih nyei gong. Tov Zaangc Diex tengx yie mbuo fongc horc nyei mienh buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc, bun yie mbuo haih dorh deix nyaanh cuotv mingh za'gengh weic kuv fienx nyei gong, zunh Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox, zunh meih Ziouv Yesu nyei mbuox buangv lungh ndiev bun yie mbuo Iu-Mienh duqv haiz kuv fienx yaac duqv sienx kaux meih. Laengz zingh oc Ziouv Yesu Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh zipv jienv yie mbuo fongc horc nyei taux Ziouv nza'hmien benx ndaang nyei qiex. Laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie ganh oix tov ceng yie nyei Ziouv, yie buangh hnyouv bieqc daaih ceng Ziouv. Tin-Hungh bun yie sienx dingc gorngv yie haih duqv fuqv yiem Ziouv Yesu. Ziouv jiex daaih ceix fuqv bun yie mbuo, gengh a'hneiv haih ceng Njoux Ziouv. Lungh ndiev maanc hungh nyei hungh cuotv seix, yiem Maa^li^yaa cing-nzengc sieqv, benx Tin-Hungh maaih dongh qaqv mbuoqc horngh, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, haih dauh sienx Ziouv duqv Ziouv Yesu, yie ziangh nyungc ninh nyei lingh wuonh. Fin-mienh yietc zungv lomh nzoih huingx jienv, ninh mbuo baaux nzung ceng Njoux Ziouv. Yiem gu'nguaaic hopv za'gengh nzueic haic, ninh laengz jiex taux naaiv baamh gen. Mbuo cingx daaih haih mangc buatc jangx, Ke^lu^mbim tin-zaih douh mangc ninh, se^laa^fim gueiv jiex baaih ninh. Mbuo lomh nzoih baaux nzung ceng kungx daaih, daaih juangc jienv baaux nzung ceng ninh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa. Ceng ninh gorngv Ziouv gengh. Mbuo aengx jiez sin daaih juangc jienv baaux. Yie ganh oix tov ceng yie nyei Ziouv, yie buangh hnyouv bieqc daaih ceng Ziouv. Tin-Hungh bun yie sienx dingc gorngv yie haih duqv fuqv yiem Ziouv Yesu. Ziouv jiex daaih ceix fuqv bun yie mbuo, gengh a'hneiv haih ceng Njoux Ziouv. Lungh ndiev maanc hungh nyei hungh cuotv seix, yiem Maa^li^yaa cing-nzengc sieqv, benx Tin-Hungh maaih dongh qaqv mbuoqc horngh, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, haih dauh sienx Ziouv duqv Ziouv Yesu, yie ziangh nyungc ninh nyei lingh wuonh. Fin-mienh yietc zungv lomh nzoih huingx jienv, ninh mbuo baaux nzung ceng Njoux Ziouv. Yiem gu'nguaaic hopv za'gengh nzueic haic, ninh laengz jiex taux naaiv baamh gen, bun muangx nyei qaqv zueiz nzengc mi'aqv. Mbuo cingx daaih haih mangc buatc jangx, Ke^lu^mbim tin-zaih douh mangc ninh, se^laa^fim gueiv jiex baaih ninh. Mbuo lomh nzoih baaux nzung ceng kungx daaih, daaih juangc jienv baaux nzung juangv jiex nyei muonz, nzieqc nzingx nyei muonz, yiem gu'nguaaic maaih hleix njang nyei ziux jienv jauv dorh jienv guai gorqv fin-saeng mingh taux lorz buatc Ziouv Yesu. Juangv jiex nyei muonz, nzieqc nzingx wuov muonz, nzueic haic nyei hleix ziux jienv njang, hleix nyei njang-laangc aengx buangv lungh ndiev, yietc zungv nyei nyungc ndorm nzengc. Duqv hmuangv nyei qiex yiem fingx mienh daaih, lungh ndiev maanc mienh zipv kuv fienx, yietc zungv fingx mienh jangx jienv baaux nzung, orn-lorqc a'hneiv haic nyei. Duqv hmuangv nyei njang, ziux hnangv mba'hnoi, yietc zanc cuotv daaih, gengh nzueic haic. Ninh nyei njang-laangc gengh maaih lamh mbaengx, aengx taux yiem hmuangv nyei zuiz-mienh. Wuov deix fingx mienh dorh naaiv kuv fienx yiem wuov lungh daaih gorngv mbuox mbuo, gorngv maaih dauh hungh diex daaih cuotv seix, tengx lungh ndiev mienh nyei zuiz. Fin-mienh yietc zungv baaux nzung ceng Ziouv, gengh duqv hmuangv haic buangv lungh ndiev, dangv jiex nyei Ziouv duqv ceng njang-laangc, lungh ndiev maanc mienh maaih baengh orn. Mbuo longc zoih daaih jangx jienv baaux nzung, orn-lorqc a'hneiv hmuangv nzengc hnyouv, nanv zingh youh zaux Ziouv duqv mienh ceng, za'gengh orn-lorqc baaux nzung. Aengx gorngv nzunc baengh orn ndorm. Ndau wuov nyei longx hnyouv duqv buangh caux mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo se duqv buangh nzunc, dongh wuov duqv maaih qangx daaih gapv doic wuov deix. Maaih deix se mv nangc duqv buangh maac, mv baac mv gunv mbuo buangh saa buangh maac, haaix zanc mbuo duqv gapv qangx caux jienv Ziouv nyei hmuangv doic, mbuo Giduc nyei hmuangv doic buoqc zaangc Ziouv se benx longx haic nyei ziangh hoc, longx haic nyei qangx bun mbuo. Ih ndorm nyei zunh doz waac borqv jienv dongh jiex daaih yie duqv taan mbuox mbuo taux zei nyei jauv fai janx waac gorngv fasting. Dorh mbuo daaih mangc norm hoc-dauh bun ninh dorng mingh mangc taux zei nyei jauv. Se mv gorngv taux ganh nyungc, mv baac se lengc jeiv nyei gorngv taux zei nyanc hopv nyei jauv. Yie oix dorh mbuo daaih nzamc deix dongh jiex daaih yie duqv gorngv taux yiem daauh kang wuov oc. Zei nyei jauv se maaih camv nyungc haic, yaac mv haih duqv gorngv muonc mbuox mbuo. Mv baac se gorngv deix dongh wuov mbuo qiemx zuqc hiuv fai dongh wuov liangv nyei bun mbuo hnangv, corc maaih gauh ndo naaiv mbuo mv duqv juangc jienv mangc. Zei nyei jauv maaih camv norm nyungc zeiv caux camv nyungc buoqc zaangc nyei mienh ninh mbuo longc zei nyei jauv se mv fih hnangv. Hnangv wuov mbuo benx Baptist fai mbuo bieqc naaiv Baptist fai Baptist nyei gorn nor, mbuo zei nyei jauv se mbuo hoqc hiuv deix baav se daaih bieqc hnyouv longx aqv. Mv baac mbuo mv duqv dorh daaih ndorm zinh nziouv hmuangx longc. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv liuz mbuo ei jienv zoux nor, za'gengh longx haic. Zei nyei jauv naaiv ninh mv maaih ndo wuov hoic mbuo mv baac tengx duqv mbuo yiem ziex norm dorngx. Aav dangh yie dorh mbuo mangc taux zei nyei yietc nyeic. Gorngv taux zei nyei jauv, maaih deix zei nyei jauv-louc se zei weic maiv buangh laanh baav mienh, weic bun mbuo simv la'nyauv nyei sic fai simv nyungc baav liuz mbuo zei mv buangh laanh baav mienh. Maaih deix mbuo zei maiv mingh norm baav dorngx, maaih deix zei maiv zoux nyungc baav gong, maaih deix zei ndo wuov i hmuangv nyei buangh doic nyei jauv. Maaih deix zei yiem naaic weic lengc jeiv nyei daux gaux. Mv baac Ging-Sou gorngv taux zei nyei jauv se gauh camv se gorngv taux zei nyanc hopv. Yiem ndo wuov Loz-Ging Sou, yie dorh mbuo aengx da'nqaang mingh nzamc mangc diqv dien, dongh wuov mbuo hoqc jiex daaih wuov nza'heix mbuo la'kuqv. Yiem Loz-Ging Sou gorngv taux ziex norm dorngx zei nyei jauv. Yiem Loz-Ging Sou nor mbuo buatc mouz hnyangx yiem naaiv cietv hlaax saeng-ziepc ninh mbuo maaih zei. Mouz hnyangx cietv hlaax saeng-ziepc, yiem Lewi Ging Sou 16 zaang 29 taux 30 mbuo buatc yiem naaic. Liuz mbuo aengx buatc mouz hnyangx ninh mbuo maaih biei baan fiqv zuiz nyei zipv. Yiem Se^kaa^li^yaa da'betv zaang 19 yiemc wuov, ndo wuov nyei yietc hnyangx ninh mbuo aengx maaih biei baan fiqv zuiz nyei zipv. Yiem naaiv ninh mbuo yaac maaih zei. Liuz aeqv, jiex mingh yiem Loz-Ging Sou mbuo yaac buatc taux gorngv maaih gorqv-zeic nyei zei. Yiem da'nyeic Saa^mu^en 12 zaang 22 yiemc, mbuo aengx buatc maaih domh zuangx nyei zei. Yiem Domh Jien 20 mingh taux 20, 26 yiemc wuov mbuo yaac buatc yiem naaic. Yiem Loz-Ging Sou mbuo yaac buatc taux gorngv maaih hitv kuonx fai nzauh nyei zei. Ninh mbuo maaih kuonx hnyouv, kuonx hnyouv fai ndo wuov nyei hnyouv nzauh fai buangh zuqc ndo wuov nyei hniev hnyouv nyei sic wuov, ninh mbuo yaac maaih zei yiem Loz-Ging Sou. Bieqc Siang-Ging Sou mbuo mangc taux zei nyei jauv se maaih hnyangx-dong fiqv zuiz nyei zei. Yiem Gong-Zoh Sou 27 zaang da'juov yiemc mbuo yaac buatc yiem naaic. Liuz mbuo yaac buatc maaih ndo wuov Faa^li^si Mienh ninh mbuo zei yietc norm leiz-baaix ninh mbuo zei i nzunc, ninh mbuo zei yiem leiz-baaix yietv caux leiz-baaix feix. Mbuo mangc yiem Lugaa 18 zaang 11 mingh taux 12 gorngv taux naaic. Liuz mbuo aengx mangc taux yiem Siang-Ging Sou Yesu ganh yaac zei. Yiem Matv^taai da'feix zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc, mbuo yaac aengx buatc Yesu mbuox sai-gorx mbuo hnangv haaix nor zei. Yiem Matv^taai da'luoqc zaang 16 mingh taux 18 yiemc. Liuz aeqv, mbuo aengx buatc ziex sic mienh zei weic ginv ndo wuov nyei haengh douh. Haaix zanc ninh mbuo oix ginv haengh douh nor, ninh mbuo yaac zei jienv daux gaux. Liuz aeqv, ninh mbuo cingx daaih ginv haengh douh. Yiem Siang-Ging Sou mbuo yaac buatc jiu-baang mienh, jiu-baang ziex sic mienh zei jienv ginv jiu-baang mienh gox. Hnangv nor mbuo gorngv taux zei nyei jauv, yiem Loz-Ging Sou caux Siang-Ging Sou yaac dengv taux naaic. Hnangv naaic ih ndorm yie oix dorh mbuo daaih mangc taux ndo wuov nyei da'nyeic kang. Da'nyeic kang se zei nyei yietc nyeic. Oix dorh mbuo mangc taux zei nyei yietc nyeic hnangv haaix nor zei. Ih dangh yie dorh mbuo mingh mangc taux zei ndongc haaix lauh, haaix dauh horpc zuqc hiuv sic-jeiv nyei zei caux domh zuangx nyei zei, zei ndongc haaix lauh caux ndongc haaix maac. Dangh yie dorh mbuo mingh ndo wuov lorz Ging-Sou porv mengh nyei waac taux mv deix. Aengx da'faam norm fangx zeiv mbuo oix juangc jienv mangc se Giduc mienh horpc zuqc zei nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo horpc zuqc zei nyei fai? Zei weic haaix nyungc fai zei weic haaix diuc? Aeqv, zei nyei jauv se ndo wuov maiv zeiz haaix nyungc. Maaih deix mienh bieqc dorngc hnyouv taux wuov zei nyei jauv. Dangh yie dorh mbuo mingh mangc taux naaic liuz, setv mueiz mbuo oix mangc taux gorngv weic haaix diuc mbuo Giduc mienh zei, zei maaih haaix nyungc longx nyei jauv bun taux mbuo. Nor mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo bieqc hnyouv taux ndo wuov mv deix ndo nyei, aqc nyei Ging-Sou nyei waac. Tin-dorngh Diex aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh benx yie mbuo nyei fin-saeng. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh longc yie benx Ziouv nyei jaa-sic, benx yietc nyungc jaa-sic dongh Tin-Hungh haih longc douc Ziouv nyei waac. Tov Zaangc Diex gunv jienv yie hnamv nyei jauv caux mbietc caux nzuih gorngv nyei waac. gorngv cuotv daaih maaih lamh longc haih tengx duqv muangx haiz nyei mienh, bun yie mbuo duqv juangc jienv zipv haiz Ziouv nyei zien leiz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac benx fin-saeng njaaux mouz laanh mienh muangx nyei mienh haih muangx duqv bieqc hnyouv, liuz yaac haih caeqv cuotv haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, taux ninh mbuo qiemx zuqc zei fai bieqc hnyouv taux zei nyei eix leiz, bun yie mbuo Giduc mienh haih hiuv duqv mv norm fangx zeiv longx nyei hnangv haaix nor dorh daaih longc weic yie mbuo nyei sienx fim. Ziouv aac, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun meih benx fin-saeng dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv yie dorh mbuo mangc taux zei nyei jauv maaih ndongc haaix zoqc maaih naaiv biei nyungc. Dorh mbuo mangc taux biei nyungc. Zei nyei jauv se guen taux mbuo dingh njiec nyungc baav. Zei nyei jauv se bun mbuo dingh njiec nyungc baav, dongh wuov haaix dauh horpc zuqc hiuv fai dongh mbuo zei nyei ziangh hoc, aeqv, mbuo zei nyei ziangh hoc mbuo horpc zuqc zei ndongc haaix lauh, aeqv, cingx daaih horpc bouc fai? Se gorngv mbuo zei ba'laqc zoqc haic nor, ninh ndau wuov Tin-Hungh mv dau mbuo nyei waac fai? Mbuo oix zuqc zei lauh lauh nyei Tin-Hungh cingx daaih dau mbuo nyei waac fai? Cingx daaih biux mengh gorngv mbuo za'gengh maaih zien sienx fim fai? Ndau wuov nyei dangh yie dorh mbuo mangc taux naaic. Zei ndongc haaix lauh? Ninh zei nyei jauv naaic ninh maaih ndau wuov nyei i, bun nqoi benx ndau wuov domh fangx nor ninh maaih i norm fangx. Meiv Guoqv nyei waac nor gorngv normal fast, normal fast. Ndau wuov mienh nyei nor yie zorqv daaih ndau wuov faan daaih gorngv benx buangv dangv nyei zei, buangv dangv nyei zei. Ndau wuov nyei, janx nyei nor, ndau mbuo longc mv joux waac gorngv normal fast. Normal fast se maaih eix leiz taux gorngv maiv nyanc maiv hopv yietc nyungc aqv. Maiv nyanc maiv hopv. Mbuo haih mangc ndau wuov E^se^tie da'4 zaang, E^se^te, tov zuiz, E^se^te da'4 zaang 16 mingh taux 15 taux 16, E^se^ken da'10, da'6, Gong-Zoh da'9 zaang da'8 caux da'9, Nzamc Leiz-Latc da'9 zaang da'9 yiemc. Naaiv se ndau wuov maiv nyanc maiv hopv haaix nyungc aqv. Naaiv benx yietc nyungc nyei, naaiv benx buangv dangv nyei zei. Mbuo dongh mbuo zei nyei hnoi mbuo dingc gorngv njang hnoi yie zei, hnangv hnoi zouc hnoi yie zei, gorngv yiem deix qangx naaic gengh maiv nyanc maiv hopv yietc nyungc. Jiex mingh ninh aengx ninh maaih ndau wuov Meiv Guoqv nyei waac heuc partial fast. Partial fast se ndaamv-buonc nyei zei, se mv buangv dangv. Partial fast fai ndau wuov mv buangv dangv nyei zei se mbuo zei maiv nyanc fai maiv hopv nyungc baav hnangv. Zei maiv nyanc fai maiv hopv nyungc baav hnangv, mv zeiz nyungc-nyungc. Beiv hnangv maaih deix ninh mbuo zei maiv nyanc hnaangx, nyanc yangh i ndoih, nyanc ganh nyungc duqv nyei. Maaih deix zei maiv nyanc ka'soiv, ndau wuov diuh nyungc nyanc duqv nyei mv baac zei maiv nyanc ka'soiv. Maaih deix zei nyanc diuh nyungc duqv nyei mv baac maiv nyanc orv. Hnangv naaic ninh ndau wuov partial nyei zei se benx ndaamv-buonc nyei zei, mbuo maiv zei nzengc. Nyungc baav mbuo nyanc nyei mv baac nyungc baav mbuo maiv nyanc. Naaiv ninh maaih yiem deix mbuo zei nyei ziangh hoc mbuo dingc gorngv benx buangv dangv nyei zei fai benx ndaamv-buonc nyei zei fai. Haaix dongh mbuo zei nyei ziangh hoc naaiv, haaix dauh horpc zuqc hiuv? Haaix dauh horpc zuqc hiuv? Ninh maaih ndau wuov sic jeiv nyei zei. Dorh mbuo mangc ndaangc ndau wuov nyei sic jeiv nyei zei se Yesu njaaux gorngv benx sic jeiv nyei zei nor, mbuo oix zuqc sekv-sekv nyei zei. Sic jeiv nyei zei naaic mbuo maiv dungx hu hu hiaangv hiaangv nyei. Mbuo mv dungx gorngv cuotv mbui bun ganh dauh hiuv benx mbuo ganh nyei gorqv-zeic nyei buonc. Sic jeiv nyei zei nor mbuo mv zuqc ndau wuov biux mengh cuotv bun mienh camv hiuv. Mbuo mangc Matv^taai Sou da'6 zaang 17 taux 18 yiemc. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc nyei ziangh hoc, oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv mba'biei baaic sung, weic maiv bun mienh hiuv duqv meih zei. Kungx meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex hiuv hnangv. Meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc maiv buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Se gorngv mbuo benx gorqv-zeic nyei zei nor, mbuo ndau wuov mv zuqc gorngv bun mienh hiuv. Mbuo ganh mbenc hnyouv daaih dingc zei liuz wuov, mbuo nyei Zaangc Diex caux mbuo hiuv. Se gorngv mbuo benx dorng jaa mienh, hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo benx dorng jaa mienh nor, longx nyei oix zuqc bun mbuo nyei cai-doix duqv hiuv. Liuz mbuo nyei cai-doix bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc Mbuo ndau wuov mv douc mv deix ih ziex hnoi mbuo mv nyanc ga'naaiv fai mbuo mv nyanc haaix nyungc, mv hopv haaix nyungc, bun ninh bieqc hnyouv. Jiex mingh ninh maaih wuov fiuv-guanh nyei zei. Fiuv-guanh nyei zei se mv zeiz mienh camv, mv baac maaih i ziex dauh juangc jienv hiuv nyei benx ndau wuov fiuv-guanh fai small group. Maaih deix mbuo ih zanc nor mbuo yaac mv maaih mbuo nyei small group aqv, mv baac jiex daaih wuov nor mbuo maaih mbuo nyei fiuv-guanh fai mbuo nyei small group. Maaih deix mbuo haih mbuox taux mbuo nyei fiuv-guanh caux jienv mbuo hiuv, caux jienv mbuo zei yaac maaih nyei oc. Mbuo mangc Gong-Zoh sou 12, 13 zaang da'yietv mingh taux da'faam yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Yiem An^ti^otc jiu-baang maaih deix douc waac mienh caux njaaux leiz nyei fin-saeng. Maaih Mbaa^naa^mbatc, maaih Se^me^on. Si^me^on aengx maaih norm mbuox heuc Ni^ge, maaih Sai^lin Mienh, Lu^si^atc, maaih Mbaa^naa^en. Mbaa^naa^en caux Helotv Hungh juangc biauv hlo daaih. Naaiv se benx porv mengh nyei waac. Aengx maaih Saulo. Ninh mbuo baaix Ziouv yaac zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, Singx Lingh mbuox ninh mbuo, naaiv dongh wuov ninh mbuo zei jienv maiv nyanc ga'naaiv, zei jienv daux gaux nyei ziangh hoc, maaih yietc nyungc benx cuotv hnangv nor, Singx Lingh dau ninh mbuo nyei waac. Ninh mbuo zei jienv nyei ziangh hoc, Singx Lingh ziouc mbuox ninh mbuo, Singx Lingh ziouc zieqv duqv ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo gengh oix lorz Tin-Hungh aqv. Mv norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo mv lorz baamh gen, mv lorz haaix nyungc za'eix, gengh lorz Tin-Hungh nyei za'eix nduqc diuc hnangv. Zei jienv daux gaux nyei ziangh hoc, Singx Lingh ziouc mbuox ninh mbuo, paaiv Mbaa^naa^mbatc caux Saulo cuotv mingh weic zoux yie oix heuc ninh mbuo zoux nyei gong. Singx Lingh ziouc hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc yaac daux gaux, aengx longc buoz maan liuz Mbaa^naa^mbatc caux Saulo ziouc paaiv ninh mbuo mingh mi'aqv. Yiem naaiv mbuo buatc ninh mbuo benx maaih fiuv-guanh, benx small group nyei zei. Mbuo maaih gorqv-zeic sitc-jeiv nyei zei, liuz mbuo maaih ndau wuov fiuv-guanh fai small group nyei zei. Liuz nzunc mbuo aengx mangc taux benx domh guanh fai benx ndau wuov nyei wuov big group fai benx ndau wuov nyei ziangh norm jiu-baang nyei zei. Jiu-baang mienh maaih juangc jienv zei yiem ndau wuov Loz Ging-Sou, yiem Siang Ging-Sou mbuo buatc nyei. E^se^te da'feix zaang da'16 yiemc gorngv taux Yiutai Mienh juangc jienv zei. Ne^haa^mi da'juov zaang da'yietv yiemc gorngv taux yietc zungv I^saa^laa^en Mienh juangc jienv zei. Yo^en da'nyeic zaang 15 mingh taux 16 yaac gorngv taux zuangx baeqc fingx juangc jienv zei. Mbuo mv duqv mangc nzengc mv deix yietc zungv Ging-Sou, mv baac mbuo mangc Yo^en da'nyeic zaang 15 mingh taux 16 hnangv nor gorngv mbuox mbuo, oix zuqc yiem Si^on biomv jorng, oix zuqc dingc ziangx norm zei, fasting, dingc ziangx yietc norm zei, yietc norm fasting, maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi, maiv nyanc haaix nyungc aqv. Mv norm hnoi maiv nyanc haaix nyungc, mv baac mv gorngv taux gorngv maiv hopv haaix nyungc, mv baac maiv nyanc haaix nyungc. Heuc mienh gapv zunv zoux leiz-baaix, oix zuqc mbuox zuangx baeqc fingx gapv zunv aengx saax gapv zunv nyei mienh cing-nzengc, bun zuangx mienh gox daaih zunv dorh fu'jueiv liemh hopv jienv nyorx nyei gu'nguaaz gapv zunv daaih. Siang-laangh caux siang-mbuangz oix zuqc cuotv ninh mbuo nyei gen daaih. Hnangv naaic mbuo mangc taux yiem Loz Ging-Sou maaih ndo wuov nyei, caux yiem Siang Ging-Sou maaih jiu-baang ziangh guanh nyei ziangh norm jiu-baang juangc jienv zei, juangc jienv ndo wuov lorz Tin-Hungh nyei za'eix. O, ndo wuov nyei, yie ganh doqc hnangv naaic, yie mv duqv ziux cuotv bun mbuo mangc, mv baac mbuo haiz aqv. Gorngv oix ganh aengx oix mangc nzunc se yiem Yo^en da'nyeic zaang 15 mingh taux 16. Mv nzunc mbuo aengx mangc jiex mingh da'faam norm dongh fangx se zei ndongc haaix lauh. Mv nzunc zei ndongc haaix lauh. Ging-Sou maiv duqv gorngv mbuox mbuo taux gorngv oix zuqc zei nyei ziangh hoc oix zuqc maaih ziangx ndo wuov nyei mou zeiv, oix zuqc zei ndongc haaix lauh. Mbuo zei mv ndongc wuov nor, ninh, Tin-Hungh maiv a'hneiv fai Tin-Hungh maiv dau fai Ging-Sou mv gorngv taux naaic. Mv baac mbuo mangc yiem Loz Ging-Sou caux Siang Ging-Sou zei nyei jauv ninh maaih hnangv nor. Ninh maaih deix benx yietc hnoi zei hnangv, zei yietc hnoi hnangv. Domh Jien 20, 26 mingh taux 28, Ye^le^mi 36 caux da'luoqc, aengx maaih zei yietc hnoi nyei zei. Jiex mingh aengx maaih buo hnoi nyei zei. Buo hnoi nyei zei mbuo mangc E^se^te da'feix zaang da'yietv yiemc, Gong-Zoh sou da'juov zaang da'betv caux da'juov yiemc, aengx maaih buo hnoi nyei zei. Aav dangh mangc ziangx liuz aqv, mbuo seix naaic gaax mbuo ganh, yie haih zei duqv mbu'ziex hnoi? Diex hnoi yie jiez gorn zei nor, yie oix seix zei gaax mbu'ziex hnoi? Aengx maaih siec hnoi nyei zei. Siec hnoi nyei zei yiem da'nyeic, tov zuiz, da'yietv Saa^mu^en 31 zaang 13 yiemc maaih zei siec hnoi. Siec hnoi nyei zei. Maaih deix, jangx jienv oc, maaih deix zei naaic, yiem mv deix zei naaic ninh mbuo maiv nyanc yietc nyungc, maiv nyanc maiv hopv yietc nyungc, ndongc naaic lauh. Maaih deix maaih 21 hnoi zei. 21 hnoi zei mbuo mangc Ndaa^ni^en da'10 zaang da'nyeic mingh taux da'faam wuov, mbuo buatc ndau wuov nyei Ndaa^ni^en zei 21 hnoi maiv nyanc haaix nyungc. Liuz, gauh lauh jiex, mbuo buatc 40 hnoi nyei zei. Maaih zei 40 hnoi 40 muonz. Nzamc Leiz-Latc da'juov zaang da'juov yiemc, Da'yietv Hungh Douh 19 zaang da'betv yiemc, yie gorngv ndau wuov hungh diex nor, tov zuiz, horpc zuqc benx Da'yietv Hungh Douh. Liuz Matv^taai Sou da'feix zaang da'yietv mingh taux da'nyeic, mbuo buatc maaih zei taux 40 hnoi 40 muonz, maiv nyanc haaix nyungc. Liuz mbuo aengx buatc gorngv maiv maaih bouc, fai mv maaih limit, mv maaih ndau wuov dingc ziangx nyei hnoi-nyieqc nyei ndau wuov zei. Matv^taai Sou da'juov zaang 14, Lugaa da'nyeic zaang 37, Gong-Zoh 13 zaang da'faam yiemc. Aeqv, sueih mbuo ganh nyei hnyouv dingc aqv. Weic zuqc Ging-Sou mv maaih ziangx bouc. Liuz taux ziangh hoc mbuo zei naaic mbuo ganh dingc zei, mangc gaax mbuo oix zei ndongc haaix lauh, aeqv, mbuo oix longc ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong ndongc haaix lauh. Yiem ndau wuov nyei yietc hnoi mingh taux 40 hnoi gu'nyuoz, se yiem deix mbuo ganh dingc zei. Ih jaax hnoi maaih janx-fin-saeng ninh mbuo ndau wuov nyei dingc jienv zei. Maaih janx ih jaax hnoi zei 40 hnoi 40 muonz, maaih janx zei nyei, zei duqv nyei. 40 hnoi 40 muonz, ninh mbuo gengh seix zei. Ei baamh mienh nyei buonv-sin nor, mbuo dingh maiv nyanc ga'naaiv buo hnoi mingh nor za'gengh mau aqv. Gengh mau jienv njiec, haiz qaqv zoqc jienv zoqc jienv zoqc jienv njiec, hmien yangh ndopv yangh jienv mingh aqv. Mv baac se gorngv mbuo gengh mbenc hnyouv, mbenc lingh wuonh, bun Tin-Hungh dorh, bun Singx Lingh zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh zoux weic Tin-Hungh nor, maaih mienh zei camv hnoi nyei, mv nyanc haaix nyungc mv baac yiem duqv nyei. Ga'porqv baengc yaac maiv mun. Mbuoqc baengx baengc yaac mv mun. Dongh maaih ga'porqv nyei mienh nor, mbuo mv nyanc ga'naaiv camv hnoi camv donx nor, meih nyei ndau wuov mbuoqc baengx baengc jiez gorn mun aqv, meih kouv aqv. Mv baac meih dongh wuov ninh mbuo za'gengh zei weic Tin-Hungh, mbenc hnyouv mbenc lingh wuonh zei wuov deix, zei duqv ziex hnoi ziex muonz, ndau wuov mbuoqc baengx baengc mv mun jaax. Naaiv biux mengh gorngv se gorngv mbuo za'gengh ziangh zien nyei zoux weic Tin-Hungh, mbuo gengh mbenc hnyouv mbenc lingh wuonh zoux naaic, maaih camv nyungc dongh wuov pou-tong ndie-sai gorngv nyei waac wuov, ndau wuov Tin-Hungh haih biux mengh gorngv ndie-sai se benx baamh mienh hnangv. Ndie-sai ndau wuov nyei haih tengx zorc nyungc baav mbuo nyei buonv-sin, mv baac mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh gapv daaih. Mbuo baamh mienh yietc dauh mienh maaih 200 lengh diuh mbungv, 200 hlambh diuh mbungv Tin-Hungh ganh gapv daaih. Nyungc-nyungc gu'nyuoz ga'nyiec maengx yietc zungv Tin-Hungh ganh mbenc daaih. Tin-Hungh haih zorc siang, Tin-Hungh haih tiuv siang nzengc. Maaih dauh janx, ninh faaux gu'nguaaic biauv-ngorh mingh, ndau wuov nyei gomv biauv, gomv gau biauv yiem gu'nguaaic biauv-ngorh ndortv njiec, ndau wuov dorngx nqorngv mborqv, mborqv wuov cement fai ndau wuov cement, nqorngv mbaaix nqorngv-famv cuotv ga'nyiec, cuotv naaiv ga'nyiec nzengc daaih. Janx-mor pronounce ninh gorngv daic mi'aqv. Ninh za'gengh daic mi'aqv, daaih mv maaih maengc ziangh aqv. Mingh taux ndie-sai biauv, ndie-sai yaac gorngv mv haih zorpc duqv ninh daaih, daic mi'aqv. Mbenc ninh nyei sin daaih an jienv yietc norm qongx. Liuz aeqv, mv lauh dorh ninh mingh an biauv-namx. Dongh ninh yiem jienv ndau wuov yietc norm qongx nyei ziangh hoc, mbenc ninh nyei sin daaih mingh an biauv-namx nyei ziangh hoc wuov, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Bun ninh aengx nangh daaih. Ninh nyei nqorngv-famv mv gunv maaih deix cuotv zoqc mi'aqv, mv nzoih, mv maaih nzoih yiem gu'nyuoz, mv baac haih nangh daaih, haih gorngv waac, haih longx. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh nyei sin zaangc nyungc-nyungc Tin-Hungh gapv, Tin-Hungh mbenc daaih. Tin-Hungh oix heuc ndiangx-ganx, Tin-Hungh oix heuc la'bieiv nquaqv jiez sin yangh jauv, la'bieiv yaac haih ndau wuov zoux gong. Heuc ndiangx-ganx, ndiangx-ndongh, ndiangx-daic jiez sin daaih benx mienh nangh yaac haih zoux duqv nzengc. Se gorngv mbuo mangc yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx, dongh daic mingh nyei mienh mbungv gapv zunv nzengc yiem wuov ndiev yietc norm horngz. Tin-Hungh heuc mbungv nangh daaih, mbungv ziouc liemh zeih meih gapv yie, yie gapv meih, aav dangh jaan daux nzoih nzengc, cuotv ndau orv daaih gapv jienv nangh benx mienh nangh mienh. Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc dongh baamh mienh maiv haih zoux nyei. Hnangv naaic, zei nyei jauv mbuo haaix dauh haiz liuz oix seix yaac gunv seix duqv nyei. Mv zeiz gorngv haiz yie zunh liuz doz, mbuo oix zuqc dauh dauh oix zuqc zei, yie mv gorngv taux naaic. Mv baac zei nyei jauv maaih eix leiz dangh yie dorh mbuo mangc jienv mingh. Nyungc aeqv, zei ndongc haaix maac? Dorh mbuo mangc gaax zei ndongc haaix maac. Yiem Ging-Sou, yiem Loz-Ging-Sou, Siang-Ging-Sou nor, mbuo buatc maaih hnyangx-dong nyei zei. Naaiv ninh mbuo nyei regular nyei fast, fai ninh mbuo nyei annual fast. Mbuo buatc ndau wuov nyungc zeiv I^saa^laa^en Mienh hnyangx-hnyangx zei yiem fiqv zuiz nyei zipv. Lewi 16 zaang 29 taux 31 wuov mbuo buatc hnyangx-hnyangx ninh mbuo ndau wuov I^saa^laa^en Mienh maaih fiqv zuiz nyei zipv, ninh mbuo oix zuqc zei jienv zoux. Mbuo yaac aengx buatc Faa^li^si Mienh ceng ganh taux ninh mbuo gauh cing-nzengc, ninh mbuo zoux gauh longx, ninh mbuo gauh ndau wuov gan leiz nyei mienh. Ninh mbuo yietc norm leiz-baaix ninh mbuo zei i nzunc. Mbuo mangc Lugaa 8 zaang 12 yiemc wuov, mbuo buatc Faa^li^si Mienh hnangv nor gorngv maux, biux mengh ninh mbuo ndau wuov gauh longx ganh dauh. Ndau wuov nyei hnangv naaic mbuo buatc zei ndongc haaix maac yiem mbuo nyei, yiem Loz-Ging-Sou, yiem mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv wuov nor mbuo buatc ninh mbuo maaih hnyangx-dong nyei zei. Mv baac mbuo yiem Siang-Ging-Sou se mbuo mv zuqc ei ndau wuov hnyangx-hnyangx fiqv zuiz nyei hnoi-nyieqc fiqv mbuo nyei zuiz weic zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo fiqv nzengc mi'aqv. Mbuo mv maaih haaix nyungc oix zuqc zoux mbuo nyei buonc, mbuo kungx sienx hnangv. Mbuo aengx buatc ndau wuov nyei zei nyei jauv yiem qiemx zuqc fai yiem sic gen. Yiem qiemx zuqc fai sic gen. Se gorngv mbuo buangh zuqc hniev hnyouv nyei jauv, mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx, mbuo zei jienv caux Tin-Hungh gorngv waac naaiv gengh maaih yietc nyeic longx haic bun mbuo. Hnangv naaic se ei mbuo qiemx zuqc fai ei mbuo sic gen. Maaih deix mienh hnoi-hnoi zei. Mbuo mangc yiem Matv^taai 3 zaang 4 yiemc, ninh mbuo maaih deix hnoi-hnoi zei. Mbuo ih jaax hnoi gorngv mienh oix hnoi-hnoi nyei zei nyungc baav, yie hnamv daaih yaac longx nyei. Ih zanc mbuo nyei jiu-baang maaih deix mienh yie zungv hiuv duqv gorngv mbuo zei mv nyanc hnaangx aqv. Ndau wuov zanc yietc dauh ninh zungv zei daaih duqv ba'ziex hnyangx beiv mv hiuv. Ninh maiv nyanc hnaangx. Yie buatc ndau wuov nyei maaih deix mbuo gengh dingh njiec maiv nyanc hnaangx, nyanc ganh nyungc duqv nyei, mv baac mbuo zei mv nyanc hnaangx. Longx haic bun mbuo weic mbuo nyei buonv-sin aengx wangc siangx. Hnaangx nyei jauv maaih ziex nyungc tengx duqv mbuo, mv baac maaih ziex nyungc tengx maiv duqv mbuo. Lengc jeiv nyei maaih nziaamv-gaam nyei mienh ndie-sai heuc mbuo simv hnaangx, simv ka'soiv. Ka'soiv naaic aqc haic, yie mv hiuv duqv mienh muoz-doic haaix nor haih simv duqv mv bei. Mingh taux ndau wuov ka'soiv laanh nor, ndau wuov nyei mv hiuv duqv mienh muoz yie daaih heuc janx bun dongh wuov hlo jiex wuov nzormc. Yie daaih kungx longc hlo wuov nzormc hnangv. Gorngv heuc yie zei ka'soiv nor, yie haiz aqc. Mv baac mbuo nyei jiu-baang mienh maaih ziex dauh zei maiv nyanc hnaangx aqv. Nyanc diuh nyungc duqv nyei mv baac hnaangx mbuo mv nyanc aqv, mbuo zungv jiez gorn zei lauh aqv. Weic haaix diuc? Weic longx bun mbuo nyei buonv-sin. Naaic ninh mv zeiz waaic nyei jauv oc. Mv nzunc mbuo mangc taux ndau wuov nyei Giduc mienh horpc zuqc, mbuo horpc zuqc zei nyei fai? Mbuo Giduc mienh mbuo horpc zuqc zei nyei fai? Hnangv naaic ndaangc mbuo haih dau mv joux waac nor, bun mbuo bieqc hnyouv taux nyanc hopv nyei jauv. Maaih mienh hnangv nor gorngv, maaih janx waac lorqc, janx waac gorngv, maaih deix ninh mbuo gorngv, I eat to live. Maaih deix gorngv, I live to eat. Maaih mienh gorngv, yie nyanc weic ziangh jienv. Maaih mienh gorngv, yie ziangh jienv weic yie, weic nyanc. Yie ziangh jienv se weic yie nyanc, oix nyanc haaix nyungc yaac nyanc, oix hopv haaix nyungc yaac hopv. Yie ziangh weic nyanc. Maaih deix mienh gorngv, yie nyanc weic ziangh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux norm fangx zeiv. Mbuo nyanc weic ziangh fai mbuo ziangh weic nyanc? Live to eat or eat to live? Dongh wuov gorngv ndau wuov nyei live to eat wuov deix nor, ninh mbuo aqc duqv zei haic. Aqc duqv zei haic weic zuqc ninh mbuo sienx gorngv, yie daaih ziangh yietc seix mienh hnangv. Yie ziangh nyei ziangh hoc yie oix nyanc haaix nyungc nyanc, oix hopv haaix nyungc hopv. Meih maiv dungx daaih guon yie nyei nzuih, meih maiv dungx daaih ndoh yie nyei buoz. Yie oix nyanc haaix nyungc sueih yie nyanc, sueih yie hopv, weic zuqc yie ziangh weic yie duqv nyanc duqv hopv hnangv. Aeqv, Naaiv nyungc mienh nor, zei nor aqc haic bun ninh mbuo. Weic zuqc nyanc nyei jauv longc jienv haic bun ninh mbuo, hopv nyei jauv longc jienv haic bun ninh mbuo. Yietc hnoi naaic ninh mbuo ndongc haaix zoqc oix zuqc nyanc buo nzunc, ndongc haaix zoqc buo nzunc mingh lorz biaa nzunc. Mv zeiz naaic ninh mbuo mv haih yiem mv duqv. Maaih mienh nor gorngv, yie nyanc hopv weih hlo, nyanc hopv weic yungz maengc. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv hnangv nor nor, mbuo zei nyungc baav mbuo zei duqv nyei. Mbuo bieqc hnyouv taux mv norm eix leiz oc, bieqc hnyouv taux nyanc hopv nyei jauv. Tin-Hungh zeix nyanc hopv daaih weic yungz mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo maiv haih ginv, mbuo maiv haih simv, mbuo nyanc nyei jauv haih doqc mbuo. Mbuo nyanc nyei hopv nyei bieqc nzuih naaic, ninh maaih tengx mbuo, ninh maaih doqc mbuo. Mbuo nyanc camv jiex ndaangc, longx nyei kuv nyei ga'naaiv nyanc camv jiex ndaangc, ninh yaac haih doqc mbuo. Mbuo nyanc ba'laqc zoqc haic yaac mv gaux, mbuo nyei buonv-sin yaac maiv henv, yaac ndau wuov mv wangc siangx. Dongh wuov bieqc hnyouv taux nyanc hopv yungz maengc, mv zeiz ziangh weic nyanc nyei fangx zeiv nor, mbuo gauh haih goux mbuo nyei buonv-sin. Gauh haih goux mbuo nyei buonv-sin. Zeiz nyei, nyungc-nyungc mbuo nyanc duqv nyei, nyungc-nyungc mbuo hopv duqv nyei, mv baac Ging-Sou gorngv mv zeiz nyungc-nyungc tengx mbuo. Mbuo bieqc bouc nyei mienh nor, mbuo haih ndau wuov haih simv deix jauv. A'ndorm yie gorngv taux ndau wuov nqa'haav laai norm hoc-dauh gorngv taux gapv-jaaix caux mbuo ganh, ndau wuov nyei personal boundary. Mbuo dingc gapv-jaaix caux mbuo ganh. Se gorngv maaih gapv-jaaix caux ganh nyei mienh, maaih gapv-jaaix caux ganh nyei mienh, meih maaih personal boundary bun meih ganh nyei mienh. Meih hiuv duqv gorngv haaix nyungc naaic kuv nyei mv baac meih haih nyanc duqv horpc, meih maiv nyanc camv jiex ndaangc. Haaix nyungc longx nyei meih yaac nyanc duqv, hopv duqv horpc, meih maiv hopv camv jiex ndaangc. Se gorngv haaix nyungc hopv bieqc, nyanc bieqc, kuv bun nzuih mv baac hoic yie nyei buonv-sin, hoic yie nyei ndau wuov ziangh maengc, yie maaih boundary nyei, yie maiv nyanc, yie maiv hopv. Maaih gapv-jaaix caux ganh nyei mienh, maaih personal life boundary nyei mienh, maaih limit taux haaix nyungc horpc zuqc nyanc, haaix nyungc horpc zuqc hopv, haaix nyungc nyanc maiv camv jiex ndaangc, maiv hopv camv jiex ndaangc, haaix nyungc horpc zuqc mingh, haaix nyungc mv horpc zuqc mingh, haaix norm dorngx horpc zuqc bieqc, haaix norm biauv yie bieqc duqv, haaix norm biauv yie bieqc mv duqv. Maaih bouc maaih gapv-jaaix caux mbuo ganh nyei. Maiv gapv-jaaix caux ganh nyei mienh nyanc haaix nyungc yaac nyanc, hopv haaix nyungc yaac hopv, zoux haaix nyungc yaac zoux nzengc aqv. Maaih m'deix naaic mv maaih gapv-jaaix caux ganh, mv maaih life boundary. Liuz mbuo nyei ndau wuov gorngv taux zei nyei jauv yiem deix mbuo bieqc hnyouv taux nyanc hopv ndongc haaix longc jienv bun mbuo. Se gorngv nyanc hopv longc jienv bun mbuo liuz aeqv, mbuo ziouc dingh njiec nyungc baav longc jienv nyei bun mbuo wuov longc norm ziangh hoc caux Tin-Hungh daux gaux, Tin-Hungh zieqv duqv aqv. Tin-Hungh zieqv duqv gorngv mv nyungc naaiv longc jienv bun meih nyanc hopv nyei jauv naaiv, mv deix naaiv longc jienv bun meih. Liuz meih siangx hietv duqv njiec daaih. Meih siangx an njiec daaih, dongh meih oix jiex, nyanc kuv jiex, hopv kuv jiex, meih siangx hietv njiec daaih, maiv nyanc maiv hopv, weic longc mv norm ziangh hoc caux yie gorngv waac, weic longc mv norm ziangh hoc caux yie jiu tong. Tin-Hungh zieqv duqv gorngv meih sieqv duqv longc jienv jiex nyei bun meih wuov daaih bun yie nor, Tin-Hungh zieqv mbuo nyei, zieqv mbuo nyei hnyouv, zieqv mbuo nyei eix weic naaic. Hnangv naaic gorngv taux zei nyei jauv se yiem deix mbuo ndongc haaix bieqc hnyouv taux nyanc hopv longc jienv caux mv longc jienv nyei jauv. Yie gorngv jiex ndaangc mi'aqv. Mv nzunc nor yie aengx ndau wuov nyei zatv jienv mingh, yie gorngv jienv mingh yie mv duqv zatv, mbuo mv duqv buatc. Hnangv naaic mangc taux zei nyei jauv maiv zeiz haaix nyungc. Fasting is not. Fasting is not. Bieqc hnyouv taux zei nyei jauv se maiv zeiz. Zei nyei jauv maiv zeiz hinc gorngv mbuo gan ndau wuov Ging-Sou ndongc haaix longx. Zei nyei jauv mv zeiz hnangv naaic. Meih zei, yie mv zei, meih mv haih gorngv meih gauh gan longx Ging-Sou, meih gauh hnamv Tin-Hungh, yie mv hnamv Tin-Hungh ndongc meih, meih gauh gan longx Tin-Hungh, yie gan Tin-Hungh mv longx ndongc meih, mv haih maaih norm eix leiz, maiv haih bieqc hnyouv taux naaic. Zei nyei jauv se maiv zeiz hinc taux gorngv mbuo gan Tin-Hungh ndongc haaix longx fai gan Ging-Sou ndongc haaix longx, mv zeiz gorngv taux naaic. Zei nyei jauv maiv hinc taux mbuo gauh cing-nzengc ganh dauh. Mv dungx bieqc hnyouv gorngv, O, yie zei liuz yie gauh cing-nzengc meih. Meih naaic meih yietc liuz mv zei naaic meih gauh mv cing-nzengc yie. Mbuo mv haih dorh naaic daaih ndorqc, mv haih dorh naaic daaih funx. Zei nyei jauv maiv zeiz hinc gorngv mbuo gauh maaih sienx, mbuo nyei sienx fim gauh henv ganh dauh. Weic yie lauh lauh zei, mbuo mangc ndau wuov Faa^li^si mienh, Liuz gorngv mbuox Yesu, Yietc hnoi yie zei i nzunc, yietc norm leiz-baaix tov zuiz, yietc norm leiz-baaix yie zei i nzunc. Liuz wuov deix naaic zungv mv zei. Yesu aac, yie zungv gauh cing-nzengc ninh mbuo, yie zungv gauh longx ninh mbuo. Ni, Faa^li^si Mienh ninh mbuo zei daaih ninh mbuo zoux mengh dauh mengh hoc. Hnangv naaic mv nyungc zei naaiv Tin-Hungh mv zieqv, Tin-Hungh mv zipv. Mbuo zei nyei ziangh hoc mbuo mv haih hinc gorngv mbuo gauh maaih sienx fim ganh dauh. Zei nyei jauv se maiv zeiz duqv zipv Tin-Hungh hnamv mbuo gauh camv. Mv zeiz gorngv mbuo zei liuz Tin-Hungh gauh hnamv mbuo, Tin-Hungh ganh dauh naaic mv zei naaic Tin-Hungh maiv hnamv ninh. Mv zeiz hnangv naaic. Ninh maiv hinc norm fangx zeiv. Zei nyei jauv maiv hinc taux gorngv mbuo benx gauh jaaix ninh mbuo, fai mbuo gauh guai ninh mbuo, fai mbuo gauh zic zinh ninh mbuo. Zei nyei mienh naaic gauh jaaix, zei nyei mienh gauh zic zinh maiv zei nyei mienh. Mv zeiz hnangv naaic. Mv haih bieqc hnyouv taux naaic. Zei nyei jauv maaih nyungc baav kungx bun Tin-Hungh caux mbuo nyei cai-doix hiuv hnangv. Mv baac zei nyei jauv maaih nyungc baav mbuo zuqc bun ganh dauh caux jienv hiuv. Maaih ndau wuov fiuv-guanh caux jienv hiuv, maaih mbuo zuangx jiu-baang caux jienv hiuv. Nyungc baav se kungx gorqv-zeic nyei zei, zei sic jeiv nyei zei nor, Tin-Hungh caux mbuo nyei cai-doix caux mbuo hiuv hnangv lorqc. Mv baac maaih nyungc baav mbuo zuqc ndau wuov bun ganh dauh caux jienv mbuo hiuv, caux jienv mbuo dengv mbuo yiem mbuo zei nyei ziangh hoc. Hnangv nor, yie dorh mbuo mangc taux gorngv, dorh mbuo mangc taux 10 nyungc ndau wuov nyei zei nyei eix leiz. 10 nyungc eix leiz taux zei nyei jauv. A'jang mbuo mangc deix, mbuo mangc juqv nyungc eix leiz dongh wuov maiv zeiz zei nyei jauv. Mv zuqc nyei dorh mbuo daaih mangc 10 nyungc eix leiz dongh wuov zei nyei jauv horpc zuqc hinc nyei fangx zeiv bun mbuo. Da'yietv, zei weic tipv daux gaux nyei qaqv. Zei weic tipv daux gaux nyei qaqv. E^saa^laa da'8 zaang 21 caux 23. Zei jienv mbuo maiv nyanc ga'naaiv, mbuo maiv hopv ga'naaiv nyei ziangh hoc, tipv mbuo daux gaux nyei qaqv gauh longx faaux. Yie ganh yie seix jiex, yie gengh hiuv nyei, pou-tong nor, ndau wuov nyei pou-tong daux gaux naaic mbuo ganh haiz ndau wuov nyei gaanv jienv huaang-huaang zaangh-zaangh nyei gaanv jienv daux gaux, daux gaux dangh ziangx mi'aqv. Mv hiuv duqv mbuo lorqc. Yie pou-tong naaic daux gaux naaic huaang-huaang zaangh-zaangh nyei gaanv jienv daux gaux ziangx mi'aqv. Mv baac taux zei jienv nyei ziangh hoc daux gaux nor, mv norm ziangh hoc naaiv, yietc norm ziangh hoc mbuo nyanc hnaangx, pou-tong zoux gong yiem, dongh yie yiem zoux gong nyei ziangh hoc naaic, mbuo bun nyanc hnaangx yietc norm ziangh hoc fai 30 buon. Liuz aeqv, gorngv mbuo yiem jienv mbuo zei nyei qangx nor, dongh naaiv nyanc hnaangx nyei ziangh hoc 30 buon fai yietc norm ziangh hoc naaiv, yie mv mingh nyanc hnaangx aqv. Ndau wuov nyei yie mingh yietc norm dorngx lengh nyei dorngx, fai yie njiec wuov nyei cie mingh, fai yie mingh norm dorngx lengh nyei dorngx, yie hiuv duqv gorngv mv norm ziangh hoc naaiv yie benx yie zei caux Tin-Hungh gorngv waac. Yie yaac mv dorh hnaangx mingh, yie yaac mv bun hnaangx la'nyauv taux yie. Aeqv, dongh horpc zuqc nyanc hnaangx nyei norm ziangh hoc naaic, yie zorqv norm ziangh hoc daaih caux Tin-Hungh gorngv waac. Jiez gorn taan hnyouv mbuox Tin-Hungh. Jiez gorn ndau wuov saauv Tin-Hungh nyei en, saauv Tin-Hungh nyei fuqv bun yie. Liuz jiez gorn jangx taux yie nyei zuiz, yie jiex daaih wuov yie hnamv dorngc, yie zoux dorngc, yie funx dorngc, yie mauv dorngc, yie hanc dorngc, camv nyungc maiv horpc wuov, yie ei yie jangx duqv wuov yie nyiemc nzengc bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz aeqv, ziouc tov Tin-Hungh tengx yie. Tov Tin-Hungh tengx yie haih hingh duqv jiex yie mau nyei maengc, haih hingh duqv jiex yie nyei aapv eix, haih hingh duqv jiex yie mauv yie hanc nyei jauv wuov, zoux daaih bun yie ndortv qangx, ndortv qaqv, ndortv ziangh hoc wuov. Jiez gorn tov Tin-Hungh. Za'naaic longc norm qangx caux Tin-Hungh gorngv waac. Maaih deix mbuo ndau wuov nyei 30 buon naaic mingh siepv gau. Maaih deix yietc norm ziangh hoc naaic mingh siepv gau. Aeqv, mbuo ndau wuov nyei zei nyei ziangh hoc naaic gengh haiz tipv mbuo nyei daux gaux nyei qaqv camv nyei bun mbuo caux Tin-Hungh, weic zuqc norm ziangh hoc naaic mbuo guon nzengc lungh ndiev mi'aqv. Mbuo nyei hmuangv doic mbuo yaac maiv jangx taux, mbuo nyei gong mbuo yaac mv jangx taux, mbuo nyei nyungc-nyungc la'nyauv nyei sic mbuo yaac maiv jangx taux aqv. Mv norm ziangh hoc yie caux Tin-Hungh hnangv. Mv norm ziangh hoc yie maiv nyanc ga'naaiv, yie maiv nyanc haaix nyungc, yie longc norm ziangh hoc caux Tin-Hungh daux gaux, benx yie caux Tin-Hungh gorngv waac nyei ziangh hoc. Mbuo ziouc mbenc hnyouv guon nzoih nzengc nyungc-nyungc yiem seix zaangc nyei jauv, mbuo maiv hnamv taux, maiv buih taux aqv. Kungx longc norm ziangh hoc caux Zaangc Diex gorngv waac. Hnangv naaic mbuo ziouc haiz mbuo daux gaux nyei qaqv naaic ninh ziouc ndau wuov nyei haiz gauh henv, mbuo yaac haiz gauh maaih waac caux Tin-Hungh gorngv. Liuz mbuo yaac mv zuqc nyaiv. Norm ziangh hoc naaic mbuo za'naaic haiz mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv waac nyei ziangh hoc mbuo mv zuqc nyaiv aqv. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo zanc naaic haiz bungx duqv laangc nyei saauv mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh aqv. Jiex mingh da'nyeic, zei weic tov Tin-Hungh dorh jauv. Maaih deix qangx mbuo zei weic tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo. Mbuo mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc dingc hnyouv mingh haaix bung fai zoux haaix nyungc. Liuz aeqv, mbuo zei jienv mbuo tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo. Mangc gaax mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor dingc, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor liuc leiz, zei jienv tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo. Domh Jien 26 caux 27 mbuox mbuo hnangv naaic. Da'faam, zei weic tov Tin-Hungh njoux caux beu torngv. Tov Tin-Hungh njoux caux beu torngv. Mbuo mangc yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh 20 zaang, da'nyeic taux da'feix. Ninh mbuo zei jienv daux gaux, tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Win-wangv taux aqv, win-wangv oix daix ninh mbuo. Win-wangv mbenc jienv camv gau, oix daaih hoic ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc zei jienv daux gaux, tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv win-wangv nyei maengc, tov Tin-Hungh beu torngv ninh mbuo, maiv dungx bun win-wangv dorh haaix nyungc za'eix daaih haih hoic ninh mbuo. Jiex mingh mbuo aengx buatc zei weic mba'nziu yuqc fai nzauh nyiemv nyei qangx. Da'nyeic Saa^mu^en da'yietv zaang 11 mingh taux 12, dongh ninh mbuo mba'nziu yuqc, buangh zuqc mienh ndortv maengc, buangh zuqc seix haic nyei sic, liemh zeih benx cuotv daaih mbuo liemh mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, nyiemv yaac ndo wuov nyei wuom-mueic mv haih liouc mv cuotv, nzauh gau, liemh hnamv maiv cing maiv coqv nyei, mbuo longc norm qangx zei jienv caux Zaangc Diex gorngv waac. Da'hmz norm fangx zeiv, zei weic nyiemc zuiz caux goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Zei weic nyiemc mbuo nyei zuiz caux goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Yo^en da'nyeic zaang 12 yiemc bun mbuo bieqc hnyouv taux maaih qangx mbuo gengh ziqc zuiz Tin-Hungh camv haic aqv. Mbuo leih Tin-Hungh go haic aqv. Mbuo zoux zuiz camv gau. Tin-Hungh hnangv nor haih mangc duqv mbuo mv bei? Tin-Hungh mangc njiec yie nyei buoz buangv nzengc nziaamv, yie nyei hnyouv buangv nzengc la'nyauv nyei sic, yie nyei nqorngv-famv corngh nzoih ziex nyungc la'hlopv mv benx nyei jauv. Yie gengh ziqc zuiz Tin-Hungh haic aqv. Zei jienv nyiemc mbuo nyei zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Da'luoqc norm eix leiz taux zei nyei jauv, zei weic zatv ganh njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Da'yietv Hungh Douh 21 zaang 27 mingh lorz 29 yiemc mbuo buatc ninh mbuo zei jienv daux gaux zatv ninh mbuo ganh njiec, nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc ninh mbuo maaih zoux maux nyei hnyouv, ninh mbuo maaih ceng-hlo nyei hnyouv, liuz ziqc zuiz Tin-Hungh. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh mi'aqv, ninh mbuo ziouc zatv ganh njiec, zuqv jienv la'maah ndie, maiv zuqv lui-houx nzueic, zuqv lui-houx wuov nyei loz nyei bun Tin-Hungh buatc gorngv, yie gengh maiv puix meih aqv, yie gengh maiv zic zinh haaix nyungc aqv. Nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, zatv ganh njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Da'cietv norm fangx zeiv, zei weic guaax hnyouv taux Ziouv nyei gong. Yiem naaiv mbuo buatc Ndaa^ni^en da'juov zaang da'nyeic taux da'faam yiemc. Ninh guaax hnyouv gau Tin-Hungh nyei gong, buatc Tin-Hungh nyei gong naaic maaih win-wangv daaih la'nyauv gau, maaih ndo wuov hungh jaa la'nyauv, maaih ziex fingx ziex guanh ziex guanh nyei mienh daaih la'nyauv Tin-Hungh nyei gong. Ninh hnamv Tin-Hungh nyei gong, guaax hnyouv Tin-Hungh nyei gong, guaax hnyouv jiu-baang, guaax hnyouv taux sienx Yesu nyei mienh. Liuz aeqv, ninh ganh zei jienv daux gaux, weic zuqc ninh guaax hnyouv taux Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix mbuo haih guaax hnyouv taux Tin-Hungh nyei gong, liuz mbuo ziouc zei jienv daux gaux. Da'betv norm fangx zeiv, zei weic mienh fai ganh dauh qiemx zuqc nyei jauv. Maaih deix mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei mienh muoz doic, maaih sic la'nyauv gau fai buatc ninh leih Tin-Hungh go gau, ndo wuov mbuo nzauh hei haic ninh, ei naaic mingh zoux nor mv lauh ninh gengh zuqc ndo wuov nyei janx zorqv ninh, mv lauh ninh gengh zuqc ndortv maengc aqv. Ei naaic zoux nor mv lauh ninh gengh baaic ninh jaa-dingh, ninh gengh ndo wuov nyei ndortv njiec zuiz go haic aqv. Mbuo buatc ninh maiv haih goiv hnyouv, maiv haih ndo wuov nyei tiuv ninh nyei maengc nzuonx, mbuo ziouc zei jienv lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh tengx yie nyei dorn, tengx yie nyei sieqv, tengx haaix dauh haaix dauh haaix dauh wuov. Ei ih zanc ninh nyei maengc mingh nor, yie gengh nzauh heix haic, mv lauh ninh za'gengh haih buangh zuqc sic hlo haic aqv. Mbuo ziouc zei jienv tov Tin-Hungh tengx yietc dauh mienh, weic mbuo hmuangv doic fai jiu-baang mienh. Oix laengz zingh mienh muoz doic tengx jienv daux gaux weic yietc dauh mbuo Việt Nam mienh nyei ndau wuov sieqv, dongh wuov zanc mbuo haiz ninh nyei mbuox heuc Dorn Cietv. Mbuo buatc ninh mbuo fungx fangx cuotv yiem ndau wuov YouTube camv gau, mienv muoqv ninh mv nzang daaih gorngv naaiv gorngv wuov nyei, ninh gengh ndau wuov kouv haic. Lungh hnoi yaac ndau wuov nyei zuqc mienv morh linc, lungh muonz yaac zuqc mienv morh linc, yiem haaix yaac ndau wuov yiem maiv orn hoic ninh, hoic ninh nyei hmuangv doic, hoic ninh nyei fu'jueiv. Mba'hnoi mienh muoz-doic haiz yie mbuox jiex mbuo nyei, yie nqa'haav laai mv nzunc mingh, mingh zunh doz bun mienh lunx mienh liuz, ninh mbuo ndongc haaix yaac oix yie jiex jauv mingh ndau wuov daux gaux bun wuov dauh muoc. Liuz Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv yie, caux jienv Yunh Hiaang, yie mbuo duqv jiex jauv mingh buangh wuov dauh muoc, tengx ninh daux gaux. Meih mbuo haiz yie mbuox jiex mbuo gorngv, yie ziem naaic gau, mienv ndau wuov nyei mienv nyiemc cuotv daaih gorngv ninh mbuo maaih bitv ndongc haaix zoqc yaac maaih biei dauh mienv yiem wuov dauh muoc nyei sin. Gengh dengv Yesu nyei mbuox hatc nzunc naaic caux mienv nzaeng jaax, gengh mienv longc ninh gorngv daaih bun yie, liuz yie aengx dau nzuonx daaih nzaeng gau nyei jaang sorm nzengc. Caux mienv nzaeng lamh deix maaih 30 buon nyei jaax nzaeng gau. Liuz dengv Yesu nyei mbuox zunc mienv, hatc mienv, mienv daaih sekv mingh. Ih zanc a'ndorm, a'hnoi hmuangx duqv zipv deix fienx, duqv zipv fienx gorngv wuov dauh muoc Tin-Hungh zorc ninh longx mi'aqv. Ninh nzang daaih, haih mingh maaic gong, haih mingh bietv zinh bietv nyaanh. Mv daan naaic hnangv, aengx longx daaih, aengx lorz duqv gorngv waac mienh. Yiem domh ziuh nyei dorn daaih lorz buatc ninh, benx jienv gorngv waac mienh. Hnangv naaic, mbuo, yie mbuox jiu-baang mienh, yie mbuox mienh camv, meih mbuo oix zuqc zei jienv tengx wuov dauh muoc daux gaux. Oix zuqc mbuox ndau wuov ziex dauh ziex dauh zei jienv tengx ninh daux gaux. Yie sienx gorngv mbuo yietc zungv nyei daux gaux, yietc zungv jiu-baang mienh maaih deix zei jienv, maaih deix ninh nyei hmuangv doic zei jienv, tengx jienv daux gaux. Naaiv mv zeiz ndau wuov haaix dauh zoux nyei gong. Tin-Hungh ganh korv-lienh haiz mbuo camv dauh nyei zei jienv daux gaux. Ndongc haaix zoqc maaih biei dauh mienv yiem dauh muoc nyei sin, weic zuqc ninh ganh nyiemc cuotv daaih bun yie. Liuz mv baac aengx maaih dongh wuov mv nyiemc cuotv wuov deix maaih mbu'ziex dauh yie zungv mv hiuv. Maaih biei dauh nyiemc cuotv hnangv. Hnangv naaic, zei nyei jauv mbuo buatc gengh maaih qaqv. Maaih, Yesu yaac gorngv maaih ziex nzunc mbuo zunc mienv mv cuotv, mbuo zuqc zei jienv zunc. Maaih nyungc baav mienv, maaih camv yiemc mienv, mbuo zuqc zei jienv daux gaux zunc ninh cingx daaih cuotv. Hnangv naaic, mbuo jiu-baang juangc jienv zoux nyei gong gengh maaih qaqv. Mbuo jiu-baang juangc jienv tov Tin-Hungh gengh haiz, Tin-Hungh gengh dau. Mbuo buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv weic jiu-baang juangc jienv lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Da'juov, zei weic hingh jiex aapv eix. Maaih ziex nyungc aapv eix daaih ndau wuov nyauv jienv mbuo, mbuo maiv haih hingh. Mienh muoz-doic aac, yie hiuv duqv maaih camv nyungc aapv eix haic bun mbuo. Yie tov gorngv, yie tov gorngv cuotv ih ndorm, weic zuqc yie zaah daaih camv, maaih horqc saeng ziex dauh mbuox yie camv, yaac duqv jiu tong caux camv dauh bieiv zeiv camv. Yie mv funx jienv gorngv naaiv mv yiem yie nyei sermon nyei outline, mv fiev yiem naaiv, mv baac yie haiz oix zuqc taan cuotv bun mbuo. Yietc nyungc aapv eix bun taux mbuo ih jaax hnoi nyei m'jangc dorn, aqc duqv borngz haic. Yietc nyungc aapv eix ndoh jienv mbuo m'jangc dorn aqc duqv borngz haic. Mbuo mbienc haic, da'faanh maaih internet, maaih internet nyei mienh mbienc haic bieqc mingh mangc laengh gaengv fangx. Yie haiz liouh mv jienv, ndongc haaix oix zuqc taan taux naaiv, weic zuqc maaih m'jangc dorn ndortv njiec naaiv nyungc zuiz camv haic ih jaax hnoi. Yie gorngv jienv, yie gorngv mv deix waac mbuo haiz yie nyei mba'nziu dongz seix haic, weic zuqc ih zanc naaiv benx yietc nyungc zuiz. M'jangc dorn, meih mbuo nyei auv oix zuqc tengx jienv mbuo, maaih deix oix zuqc zei jienv, zei jienv daux gaux bun Tin-Hungh tengx meih mbuo borngz taux hingh. Pornography becomes major addictions. Bieqc jiu-baang, bieqc sienx Tin-Hungh mienh nyei biauv, bieqc pastor nyei office, ziex dauh pastor nyei office, naaiv nyungc zuiz bieqc mingh yiem jienv ninh mbuo nyei computer gu'nyuoz. Maaih ziex dauh zunh doz mienh nyiemc cuotv daaih gorngv, zunh doz nyei ziangh hoc zunh doz, Saadaan dorh laengh gaengv nyei fangx daaih bieqc ninh mbuo nyei computer. Ninh mbuo maaih ziex dauh maaih ndo wuov internet filter camv gau, mv baac filter maiv hingh, filter maiv nzengc. Yietc nyungc Saadaan longc naaiv nyungc zuiz bieqc m'jangc dorn nyei maengc. Meih mbuo m'jangc dorn haaix dauh maaih pornography addiction, this is Satan's tactics. You are under Satan's lure. You are being captured by Satan's. Maaih ziex dauh pastor borngz maiv hingh, oix zuqc zunc cuotv gong mi'aqv. Maaih dauh fin-saeng caux yie mingh zunh doz yiem Taiv deic, caux jienv yie mingh zunh doz, caux jienv yie mingh njaaux Ging-Sou yiem Taiv deic, gengh zoux duqv gong longx gau. Setv mueiz daaih, borngz maiv hingh, laengh gaengv fangx. Zuqc gorn zorqv ninh cuotv, zunc ninh cuotv, mv bun ninh yiem Taiv deic, zunc ninh nzuonx Meiv Guoqv deic-bung daaih, ndortv gong, ndortv mengh dauh, ndortv mengh hoc, ninh nyei auv leih ninh guangc. Ih zanc benx yietc dauh guangc guonx mienh hnangv. Maiv zeiz hungh hec, mienh muoz-doic. Meih mbuo maaih dorn, dauh dauh mienh oix zuqc ndo wuov nyei mangc taux meih mbuo dorn nyei maengc. Maaih sieqv yaac oix zuqc mangc taux sieqv nyei maengc. Ih zanc yietc nyungc zuiz bieqc daaih ndoh jienv nyau jienv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv haih borngz maiv hingh, maiv haih ndo wuov borngz maiv ndutv, laengh gaengv fangx. Maaih ziex dauh fin-saeng ndortv ninh mbuo fin-saeng nyei weic. Maaih ziex dauh zoux gong nyei mienh. Wuov zanc yie zoux gong yiem ndo wuov ACRS, Asian Counseling and Referral Center. Maaih ziex dauh yie caux yie juangc gong zoux nyei mienh, yie mbuo yiem wuov cubicle, yie nyei computer hnangv nor huin, ninh mbuo nyei hnangv nor huin huin. Meih ndo wuov nyei zoux zoux meih gong liemh zeih meih bungx m'zing njang mangc ndau ndo wuov nyei mbuo nyei m'zing gorqv nor, ninh mbuo guon guon ninh mbuo computer maiv hingh nyei. Setv mueiz daaih m'deix naaic zunc cuotv gong nzengc. Yie buatc ziex dauh m'jangc dorn gengh aqc duqv borngz kouv haic. Maaih ziex dauh longx haic nyei kuv mienh, guai haic, maaih banh zeic haic nyei mienh, zuqc zunc cuotv gong, zuqc ndortv mengh dauh, ndortv mengh hoc, ndortv qaqv, ndortv ziangh hoc, lungh muonz ziangh muonz ziangh muonz nyei ndo wuov mangc deix fangx, lungh hnoi maiv haih mingh zoux gong, m'zing nzanc siqv nyei hnangv Dracula nor. Niouv cie mingh ndo wuov oix njormh daaih zong jaax, zoux cuotv ziex nyungc ziex nyungc nyei sic. Saadaan longc naaic benx yietc nyungc za'eix daaih ndoh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, lengc jeiv nyei m'jangc dorn. Da'faanh maaih internet connection liuz, biaux maiv ndutv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc zei jienv daux gaux. Oix zuqc zei jienv daux gaux. Tin-Hungh oix bun meih borngz taux hingh. Tin-Hungh maiv oix bun meih suei. Meih ganh yaac maiv horpc zuqc suei lorqc. Meih ganh yaac maiv horpc zuqc suei. Dongh benx auv wuov deix, meih mbuo mv dungx condemn meih mbuo nyei nqox. Naaiv benx yietc nyungc nyei battle, ninh gengh borngz maiv hingh aqc haic. Se gorngv meih mbuo hiuv duqv meih mbuo nyei nqox maaih ndo wuov pornography addiction, zei jienv tengx jienv ninh daux gaux, lorz za'eix oix zuqc mingh lorz counseling yaac lorz counseling. Maiv dungx bun naaiv caeqv mbuo nyei cai-doix. Maaih ziex dauh auv maiv haih tengx nqox, maiv hingh duqv liuz, guangc nqox mi'aqv. Guangc nqox, maaih ziex dauh nqox zuqc auv leih guangc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo nitv zuqc laengh gaengv nyei fangx daaih, maiv haih borngz maiv ndutv. Ninh mbuo nyei auv sienx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, oix dorh ninh mbuo mingh zoux counseling. Ninh mbuo haiz nyaiv haic, yie maiv oix gorngv mingh counseling nor, dangh yie koi cuotv yie nyei gorn-baengx daaih nor, yie nyaiv haic. Maaih ziex dauh buang hmien diev nyaiv, zuqc leih auv leih nqox, ndortv Tin-Hungh nyei gong, ndortv ziex norm hungh jaa nyei gong. Maaih ziex dauh caux yie zoux gong yiem hungh jaa nyei dorngx, dongh wuov zanc yie zoux gong bun ndo wuov governor, dongh Christine Gregoire zoux governor wuov, yie zoux gong caux ndo wuov nyei saengv nyei bieiv. Maaih ziex dauh caux yie zoux gong nyei mienh guai gau, maaih banh zeic gau. Nqa'haav hiuv duqv fienx laaix internet, ndo wuov nyei laaix pornography nyei addiction. Ziex dauh yie nyei doic guai gau, zuqc zunc cuotv gong. Se gorngv mbuo borngz maiv hingh internet nyei ndo wuov addiction, lengc jeiv nyei pornography addiction, maaih norm hnoi naaiv nyungc zuiz haih hoic jienv meih gauh kouv jiex ih zanc. Tov bun mbuo, yie mv mbenc jienv gorngv taux naaiv, naaiv mv yiem nyei zunh doz nyei waac. Mv baac yie haiz ndo wuov nyienz maiv jienv oix zuqc gorngv. Maaih dauh Janx, ninh nyei mbuox heuc Ted Bundy. Ted Bundy ninh faix nyei ziangh hoc ninh jiex ninh nyei jauv maaih ndo wuov Janx an ndo wuov nyei Playboy nyei fangx, magazine hnangv. Ninh faix nyei ziangh hoc ninh mingh doqc sou yiem wuov, yiem laangz go nyei, ninh jiex jauv ninh buatc ndo wuov nyei magazine laengh gaengv nyei fangx, ninh muov mv taux, zorqv mv duqv mangc. Ninh haiz korv-fiqv gau, ganh dauh mangc nyei, ninh benx dorn, mv baac ninh zorqv mv duqv mangc. Yietc hnoi ninh hlo jienv hlo, hlo jienv daaih, ninh haih hluo duqv taux magazine, ninh ziouc mingh zorqv Playboy nyei magazine daaih koi mangc. Mangc liuz jiez gorn bieqc ninh nyei nqorngv-famv, ninh jiez gorn ndo wuov jorm hnyouv camv jienv camv jienv mingh. Liuz setv mueiz daaih ninh ndo wuov nyei daix m'sieqv dorn camv gau. Ninh mingh, ninh nyei za'eix longx gau, guai gau, ninh mingh ตลาด, ninh mingh horqc dorngh, mingh university, mingh college, mingh mangc gaax haaix dauh m'sieqv dorn nzueic jiex, ninh daaih eix hlorpv jienv sou ndo wuov nyei, hlorpv jienv sou liuz, buatc dauh m'sieqv dorn nzueic nor, ninh daaih eix nyei nyanc nyei nyanc nyei bungx ninh nyei sou ndortv. Liuz wuov dauh m'sieqv dorn buatc, o, korv-lienh haic meih, ba'zaux waaic daaih bungx sou ndortv, tengx ninh hlorpv ninh nyei sou, mingh dapv ninh nyei cie, mingh taux mingh ninh koi trunk daaih. Wuov dauh m'sieqv dorn tengx ninh dorh ninh nyei cie, dorh ninh nyei sou dapv wuov cie, ninh zorqv biaac mbiaac kingv m'sieqv dorn nyei jaang bieqc ninh nyei trunk gu'nyuoz mingh guon jienv dorh mingh caa baeqv lengh dauh m'sieqv dorn. Caa liuz hngaqv guangc jiex nqanx jiex nqanx nyei deix mingh guangc, janx liemh lorz mv buatc. Nqa'haav setv mueiz daaih, janx lorz buatc ninh, ndaangc ninh daic nyei ziangh hoc, janx bun waac ninh, meih maaih leiz heuc yietc dauh mienh, meih oix heuc meih nyei die, heuc meih nyei maa, heuc haaix dauh yaac duqv nyei, bun leiz meih heuc yietc dauh mienh. Naaiv gaax meih oix heuc mienh caux die caux maa gorngv waac ndaangc ninh mbuo zorqv ninh nyei maengc. Tov zuiz maaih mienh lunx mienh nyei naaiv. I'm so sorry, young guys. I'm on fire and I'm using stories that I don't want you guys to hear, but anyway, I know that you guys are mature enough to hear it. This is a kind of prevention. Your mom and dad can talk to you more about it. Ninh gengh zoux zuiz weic ninh nitv zuqc laengh gaengv nyei fangx. Nitv zuqc laengh gaengv nyei fangx, coqv hoqc jiez gorn buatc Playboy magazine. Nqa'haav liuz ninh mangc liuz Playboy magazine, jorm hnyouv daaih mingh mangc ndo wuov, mingh mangc ndo wuov tape, mingh mangc CD, mingh mangc tape, mingh mangc CD. Liuz wuov ziouc zoux bun ninh nitv zuqc ndo wuov nyei pornography nyei jauv gunv zoux gunv hniev, gunv zoux gunv hniev, gunv zoux gunv hniev camv jienv faaux liuz, ninh ziouc jiez gorn mingh caa m'sieqv dorn, caa liuz zorqv ninh mbuo nyei maengc, caa liuz zorqv ninh mbuo nyei maengc. Ninh guai gau, liemh janx liemh mv haih lorz mv buatc ninh. Liuz mv baac nqa'haav yie gorngv nangv nyei weic zuqc ziangh hoc mv gaux, nqa'haav setv mueiz daaih ninh mbuo zorqv zuqc ninh daaih. Zorqv zuqc ninh daaih liuz, ninh mbuo dorh ninh mingh baqv ndie, lethal injection. Ninh mbuo baqv ndie bieqc ninh nyei buoz, zoux bun ninh mba'nziu dingh, zoux bun ninh nqorngv-famv dingh, zoux bun ninh mba'nziu dingh liuz ninh ndortv maengc aqv. Janx gorngv, ndaangc yie mbuo zorqv meih nyei maengc, yie mbuo bun meih korv yietc dauh. Meih oix korv gorngv ndongc waac ndongc haaix lauh yaac duqv. Meih heuc mienh caux die caux maa caux muoz-doic haaix dauh yaac duqv, bun meih heuc yietc nzunc hnangv. Gorngv liuz aeqv, ziangx aqv, bun meih nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx liuz aeqv, baqv ndie bun ninh daic. Naaic gaax ninh oix heuc haaix dauh? Setv mueiz daaih ninh maiv heuc ninh nyei die, ninh maiv heuc ninh nyei maa, ninh maiv heuc ninh nyei nziaauc doic. Ninh heuc yietc dauh Christian psychologist, Doctor James Dobson. Doctor James Dobson, Christian psychologist, yietc dauh hnamv Tin-Hungh ndo wuov nyei. Ninh gorngv waac yiem wuov dienx taaih, ninh mbuo maaih norm dienx taaih gorngv waac lauh gau heuc ndo wuov nyei, kuv ninh nyei ndo wuov Christian station, Focus on Family. Focus on Family. Ninh benx yietc dauh ndo wuov talk show host yiem naaic. Lauh gau ninh yaac benx ndo wuov nyei Christian children, adolescent psychologist. Liuz aqv, Ted Bundy maiv heuc ninh nyei die, maiv heuc ninh nyei maa. Yie oix heuc mingh caux Doctor James Dobson gorngv waac. Ninh benx yietc dauh Giduc mienh, hnamv Tin-Hungh njaaux leiz nyei mienh. Liuz aeqv, caux Doctor James Dobson, sienx Tin-Hungh nyei yietc dauh fin-saeng, mingh taux mingh buangh ninh, caux ninh gorngv waac yiem wuov ndiev loh. Naaic gaax ninh, zoux haaix nyungc meih daix mienh ndongc naaiv camv? Zoux haaix nyungc meih kungx ginv dongh nzueic nyei m'sieqv dorn, lunx nyei nzueic nyei m'sieqv dorn, yiem da'laatc ga'hlen, yiem horqc dorngh ziex norm ziex norm dorngx, meih zoux haaix nyungc ndo wuov caa mv deix m'sieqv dorn ndongc naaiv camv liuz, meih zorqv ninh mbuo nyei maengc, zoux haaix nyungc meih hnangv nor zoux? Weic haaix diuc? Ninh ziouc gorngv aqv, wuov zanc yie faix wuov, yiem yie mbuo nyei biauv-hlen maaih norm da'laatc nor, nyei maa mbuo nyei die mbuo heuc yie mingh maaiz nyorx. Haaix zanc maiv nyorx nor, yie bieqc norm da'laatc mingh maaiz nyorx. Liuz aeqv, yie buatc maaih wuov m'sieqv dorn nzueic haic nyei laengh gaengv fangx hlang nyei, yie zorqv mv duqv. Liuz yie mv haih mangc. Dieh hnoi yie hlo jienv daaih liuz, yie zorqv daaih koi mangc. Mangc liuz aeqv, bieqc yie nyei nqorngv-famv mingh, buov ziec yie nyei hnyouv daaih, yie ziouc oix gauh camv jienv mingh. Liuz nzunc ninh ziouc jiez gorn mangc tape, mangc tape, mangc janx bungx wuov za'gengh ndo wuov mienh nangh mienh aqv. Mangc liuz aeqv, ziouc jiez gorn, Saadaan ziouc jiez gorn longc naaic bieqc ninh nyei maengc. Liuz zoux bun ninh daav cuotv za'eix daaih mingh hnangv nor caa m'sieqv dorn ndongc naaiv camv. Liuz aeqv, Doctor James Dobson buangh liuz ninh, interview liuz ninh. Yie corc maaih norm tape nyei, se gorngv mbuo mangc, mbuo yie bun mbuo dorh mingh mangc. Doctor James Dobson mangc, buangh liuz ninh naaic liuz aeqv, setv mueiz daaih, ninh mbuox Doctor James Dobson, ndaangc yie, ndaangc ninh mbuo baqv ndie zorqv yie nyei maengc, Yie tov meih daux gaux bun yie. Yie zieqv duqv gorngv yie dauh zuiz-mienh. Yie zorqv mienh nyei maengc camv haic aqv. Yie daaih horpc zuqc njiec deic nyuoqc mingh dingc nyei zuiz hniev-hniev wuov. Mv baac se gorngv Yesu guangc yie nyei zuiz nor, ndaangc yie daic, yie tov Yesu guangc yie nyei zuiz. Yie oix zipv Yesu yiem naaiv loh ndaangc yie dangx qiex. Doctor James Dobson caux ninh gueic njiec yiem wuov loh gu'nyuoz, nyiemc ninh nyei zuiz bun Tin-Hungh, nyiemc nzengc ninh zoux dorngc nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Aav dangh ninh mbuo dorh ninh mingh baqv ndie, ninh ndortv maengc mi'aqv. Dih hnoi meih caux yie mingh taux tin-dorngh, mbuo buatc Ted Bundy yiem wuov nyei. Mienh muoz-doic, weic haaix diuc yie gorngv diuh gouv? Weic zuqc pornography benx major addictions bun taux mbuo m'jangc dorn, m'sieqv dorn. Ih zanc m'sieqv dorn yaac maaih nitv zuqc camv haic aqv. Se gorngv meih mbuo borngz maiv hingh, mbuo ganh nyei qaqv borngz maiv hingh, da'juov naaiv mbuox mbuo zei jienv daux gaux. Zei jienv daux gaux. Meih gengh oix zuqc zorqv banh zeic daaih zei jienv daux gaux. Meih ganh zei jienv daux gaux maiv hingh, mbuox meih nyei m'sieqv dorn zei jienv daux gaux weic meih. Meih ganh zoux maiv hingh, mbuox meih nyei m'jangc dorn caux meih zei jienv daux gaux weic meih. Maiv dungx weic naaiv caeqv mbuo nyei cai-doix. Ih jaax hnoi maaih mienh zuqc caeqv cai-doix camv haic weic pornography addiction. Da'ziepc, zei weic hinc hnamv caux buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Zei nyei jauv mv zeiz benx leiz aapv mbuo zuqc zoux, mv baac se gorngv mbuo zoux duqv nor, maaih eix leiz longx haic bun taux mbuo. Zutv nor nyei Ging-Sou waac, zei nyei jauv se benx seix mangc mbuo nyei hnyouv ndoqv nyei dorngx. Beih zaangc hinc cuotv yiem mbuo nyei beih zaangc naaiv, mbuo zoux nyei jauv naaiv haih hinc nyungc baav taux mbuo gu'nyuoz hnyouv ndo nyei jauv. Yietc nyungc se mbuo haih mbuox Tin-Hungh, yie oix zei longc norm qangx, maiv nyanc haaix nyungc, maiv hopv haaix nyungc. Yie oix longc norm qangx jienv nyei caux meih jiu tong, caux meih gorngv waac. Zei nyei jauv tengx mbuo dingh njiec, maiv tiux faaux tiux njiec lorz naaiv lorz wuov. Maaih ziex nzunc mbuo buangh zuqc sic, buangh zuqc la'nyauv nyei jauv daaih, mbuo mv jangx zei jienv daux gaux. Mbuo tiux mingh lorz mv dauh lawyer, mangc gaax mv dauh lawyer, mingh lorz mv dauh, lorz dauh, lorz dauh, lorz dauh. Ih jaax hnoi yietv maaih sic liuz, mienh kungx yietv hnamv taux lawyer, lawyer, lawyers. Mv baac mv jangx zuqc taux gorngv ziex dauh lawyers or liars. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh, maaih ziex nzunc ih jaax hnoi mienh maaih sic kungx tiux mingh lorz caengx sic nyei mienh hnangv, mv jangx mingh lorz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh hiuv duqv nyungc-nyungc, buatc nyungc-nyungc bun za'eix mbuo. Mbuo mangc yiem Ging-Sou mv gunv ndo wuov nyei Baulo sai-gorx mbuo zuqc limc ndoh jienv, maaih ziex dauh ndo wuov Yesu nyei sai-gorx zuqc limc ndoh jienv, fin-mienh bungx limc dangx nzengc, cuotv limc dangx nzengc, bungx ninh mbuo, koi ninh mbuo cuotv loh. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oix mbuo mingh lorz ninh, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, mv dungx tiux mingh tiux daaih lorz ga'hlen mienh ba'laqc camv haic. Qiemx zuqc lorz nyei, lorz duqv nyei lorqc, mv baac mv dungx la'kuqv lorz Ziouv Tin-Hungh. Zei nyei jauv tengx mbuo bieqc hnyouv taux mbuo mv mangc zaaix, mbuo mv mangc mbiaauc, mbuo mv tiux mingh lorz wuov dauh lorz mv dauh, mv baac lorz Tin-Hungh ndaangc. Mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc, Tin-Hungh oix bun mbuo mingh buangh haaix dauh, Tin-Hungh ganh dorh mbuo mingh buangh. Maaih deix Tin-Hungh oix bun mbuo mingh buangh haaix dauh haaix dauh wuov, ninh haih ndo wuov bun za'eix mbuo. Maaih deix Tin-Hungh haih bun ninh nyei za'eix njiec ganh dauh mienh, mv baac lorz Tin-Hungh ndaangc. Zei nyei jauv se benx mbuo koi nzengc mbuo nyei hnyouv zimh lorz Ziouv Tin-Hungh. Yie dorh mbuo mangc taux zei nyei fangx zeiv, caeqv daaih benx i norm zunh doz waac, tengx mbuo bieqc hnyouv taux, se gorngv mbuo maaih haaix nyungc jienv nyei sic, maaih haaix nyungc jienv nyei jauv mbuo mv haih borngz mv hingh, oix zuqc zei jienv, zei jienv daux gaux, zei jienv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo siangx hietv njiec nyungc baav dongh longc jienv haic yungz maengc nyei ga'naaiv bun mbuo mingh lorz Tin-Hungh nor, yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac longc jienv bun mbuo yiem mbuo zei jienv daux gaux nyei ziangh hoc. Nor mbuo sung sou jiez sin.